Dim ots faint o ddysgu wyt ti'n rhoi iddo fe, ynddo fe. A mae'r maes hyn yn fysi, tymod, mae fe'n fysi, mae fe'n boeth yn y cylchyn, so mae fe'n ynghylch bach od iawn i fynd o dan gyfrwy arno. Gwyn Dobbs, wrth gwrs, o Crug Hywel. Yn adnabyddus iawn i ffermwyr yr ardal yma, Gwyn yn gweithio i Smithfield Tractors yn gwerthu peiriannau. Ac wedi bod yn un sydd wedi dangos nifer mawr o'r cobiau yma dros y blynydde. Wrth gwrs, gyda'r meirch mi oedd o yn dangos ei hun, cyffredin Danny Boy a Cyffredin Express, ac wrth gwrs oedd partneriaeth arbennig troedd Gwyn yn dangos mab nes Cliff Survivor i'w perchnogion. Blynydde nôl oedd yn un o ffefrynnau'r dorf yma yn Llanelwedd. Adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy, ac dyma ni dosbarth i'r meirch yn y prif gylch Rob Jones sydd wedi bod yn dilyn y dosbarth yma gyda fi, ac Rob, does na ddim drefn ar y dosbarth yma hyd yn hyn, wedi dod i tynnu fewn fel oedd wedi dod fewn y dosbarth. Dych chi deall eich plesio gyda safon y dosbarth yma? Safon yn arbennig, mae rhaid gweud. Wi ddim cweit yn deall pam maen nhw wedi tynnu nhw mewn, tymod, yn rhydd fel ni'n gweud. Y clas cynt fe, o'n nhw'n bendant, o'n nhw'n dewis, tymod, y gorau ar ôl y dosbarth i fynd rhwng gyda'i gilydd, ond dyna fe oedd rhyw reswm, wy'n siŵr. Odi, mae'r safon yn glir, a i wedi gweud o'n i'n cael sgwrs â ti, a bwyt ti pwy sort o geffyl bydde Gwyn Dobbs yn edrych am, a wy'n gallu gweld mwy o fe, tymod, yn dod i'r blaen. Ond ar hyn o bryd, berniadu dosbarth y meirch, Cobin Cymraeg. Wel, mae'na stiward yn camu lawr tuag at y beirniaid. Mae'r marciau wedi cael eu cyfri. Ydy, mae'r ribannau yn barod. Arte. Mae rhywun yn bles. Wel, dwi'n meddwl, a digon sicr, Northwick Notorious sydd wedi cael ei dynnu fewn yn y safle cyntaf. Ie, wyt ti'n reit fyd, ie. Miss Claire Evans yn y fe. Northwick Notorious yn ennill dosbarth y meirch Cobin Cymreig. Ceffyl coch, Northwick Nobility y tad a Monumental Abbey y fam. Yn yr ail safle wedyn, dyma perchnogaeth Miss Nicky Aldershaw Glen, y Lan Lee's Dictator yn ail. Yn drydydd, dwi bron yn sicr te Cafil y Bali sydd yn y drydydd safle march wrth. Ie, Cafil Barley yn ti'n reit yn drydydd i Lynn Scott. Ac yn pedwerydd wedyn, Maes Crofta, Don Wan. Wel, fe gaethon ni olwg arno yr ail drydydd ar bedwerydd o flaen i ni. I fod yn deg, fe nath y cyffylau na jobyn bach arbennig o dan gyfrwy. Wedi plesio Gwyn yn bendant fyd. So dyna ni. Northwick Notorious yr enillydd, debyg iawn o ran teip i'r hen Cyffredin Express. Odi, o'n i'n meddwl ni'n hynna. Odi, bobl sy'n nabod y Cobin Cymreig, bydd hwnna'n neud dipyn bach o sens, bydd. Wel, llongyfrychiadau mawr i'r enillydd yn y dosbarth yma, ac Northwick Notorious yn amlwg wedi plesio'r beirniaid Sarah Chapman a Gwyn Dobbs. Ydy'r ceffyl bach hyn wedi cael y tocyn mor bwysig i fynd i sioi ceffyl y flwyddyn yn barod blwyddyn hyn. Fe enillodd hwnna yn Norfolk County. Ac tyfu bach o gamp i ddod i ennill y ddosbarth hyn. Wrth gwrs feith ymlaen nawr ar ôl y dosbarth nesaf i gystadlu yn yr bencampwriaeth y Cobin Cymreig o dan gyfrwy.
fel bob dosbarth yn sioe o'r safon hyn, David, mae siwr gymaint o wobreion a specials a tymoribannau special i gael ei roi mas. Ni'n gweld, wel beth ni ddim yn gweld ar hyn o bryd, ni'n aros fan hyn jyst i'r stewardau i gael trefnu hwnna i gyd, fel bod ni'n barod i rhoi'r ribannau iawn mas i'r person iawn, yn dife. Ie, a mae march gorau, mae'r tlws Mrs H.S. Price yn cael ei rhoi i'r enillydd Northwick Notorious. Gweld y ceffil tu flaen i ni nawr ar y weith fan hyn, mae fe'n batrwn yn diwedd cyffedu. Yn gobyn Cymreig. A wedi gweld o dan gyfrwy gyda Sarah Chapman fyd. Mae'n heiddi bod na yn y farn i. Odi, da iawn, Claire Evans. A Northwick Notorious. Sefyll yma bach fan hyn, ond dwi'n deall, just gallu gweld beth ni ddim yn gallu gweld ar y teledu ar hyn o bryd. Dwi'n gweld mae'r stewardau yn pwyso a mesur yn erbyn y marcsyn. Neud siŵr bod popeth yn iawn, a falle fel felon ni yn y dosbarth. Oes na rhyw camgymeriad wedi cael ei wneud? Na, mwy na thebyg. Mae'r rhaid wedi deall. Wedi cael tai wedyn ni. Mae rhaid trefnu hwnna, tymod, i rhannu nhw mewn ffordd. Internationally awarded the national reason point for Welsh enthusiasts in meirch Sweden. So the media establishment, so this are all optional sections. Mae yna llwythi rhyw fyddin o stiwardiaid ac yn y prif gylch, ond ar ôl ryw dryswch mae'r het wedi cael ei ddiosg ac Northwick Notorious. Dan bechnogaeth Miss Claire Evans sydd yn mynd ar brif wobr yma yn y dosbarth hyn i'r meirch yn yr adran i'r Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Ie, na trafferth ar rhoi'r marcs system na. Ti'n gweld ambell waith ma yn y ceffylau yn cael yr un marc. A wrth gwrs wedi mae'r rhaid cael sgwrs a fel wedys ti pwyso a mesur i rhannu'r ddoi na. Mae'n bwysig bod i'n rhannu nhw. Y riban holl bwysig. Cobiau Cymreig, y march tan gyfrwy. Mae'r Cymru wedi cael ei rhoi. Palomino. The event has been awarded in the Welsh Cobs Ridden. This year is South Yorkshire. Claire Evans with Northwick Notorious. Wel, dyle fod ambell i lun bach da o'r ceffil hyn, David. Mae fe wedi sefyll yn hollol. Still, hyd nawr, ni'n gweld mae'r cameras tu flaen iddo fe yn cymeryd yr llun holl bwysig na. Llon gyferchiadau mawr i Miss Claire Evans yn ennill y dosbarth yma i'r meirch yn adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy gyda Northwick Notorious. Very good